Caanṭha kan petu kan Pathian min thla si ko seh. Mithmai thar kan i hmuh hna i kan i lawm. Tuchun tiang, tucaan tiang thlasamnak, chuka peknak le thlacamnak in thazaang tampi nan lak lai tiah ka zumh. Biakinn ah kan rat tikah hin sining vialte philh in misual ka si, ngaitham ka herh timi le Pathian cu thangthat a duhmi si caah khan thangthat ding ka ra ti lungput he kan nei si ahcun kan nunnak cu ah Bawipa nih rian ṭuan lai. Ka fal hna zong sian nan kai nan ca tam ngaingai ko natein Khrih le Khrihfabu nan do dih nan i pumpeknak cungah ka lawm tuk hringhran timi kha chim ka duh. Hi tluk sian kai lio ah muidaw lio ah Pathian caah nan i pekmi hi a lak si lo timi kha tuanbia tam tuk hmuh si cang caah khan ṭhatnak hi a tam khawh chung a tam khawh chung in tuah zom ko u ti kha nawl ka duh fawn. Hringtu nulepa hna sinah a herh bikmi cu kan fale chimh caan, cawnpiak caan tlawh hi ngaichihnak vialte le ngaichihnak a sang bik a si tiah mifim nih an ti. Sunday school, middle school, high school kai si cio i Friday high school Bible study ah na fale an kal lo sual maw ti kha high school kami vialte sinah biahal kan duh hna. Cu bantukin middle school kami vialte zarhteni ah Bible he dinnak he felnak he an cong i na fanu fapa aa tel lo sual maw ti kha hika hmun ah hin dawtnak he vun chim ka duh. Zei kan i timhmi cu praise, pray and preach a si. Bawipa kan thangthat lai, thla kan cam lai, a bia ka thangthat tinak si ko. Thangthat nu kan nei lai, thlacam nu kan nei lai, a bia kan nung in kan thangcho lai ti si. A bia hi kan caah ceunak a si. A bia hi kan ca lam hmuhsak caah tuchun ni tiang ah kan chim pengmi si. Zeiruangah Samuel pakhatnak Samuel 12 23 ah thla ka cam lo ahcun a bia rel lo ahcun ka sual kho dawkaw ti si. Sualnak hi Bawipa an duh lo caah khan ka sualnak hnga lo, ka palnak hnga lo, Bible rel hau, thlacam hau ti kha kan chim pengmi si. Hika hmun ah hin ruat ding pakhat cu Bible cu a thuk a sang. Hngalh a har bak ko. Sihmanhsehlaw thlarau lamhrunak thawngin thlarau umpinak in hngalh khawh a si ṭhan. Thlarau umpinak in fimchimnak in hngalh hnu ahcun a thla te hmankhat thla sian a si lo caah Prophet Samuel nih thlacam lo cu sual a si. Pathian bia a ciah lo cu sual a si. Mirang lo cu as for me, for be it from me that I should sin against the Lord by falling to prayer ti ko. Ha ka cam lo se ahcun ka suak kho lai e ti. Zeiruang dah First Thessalon 5 17 ah a zungzal in thlacam u thlacam u ti lengmang ti ahcun a zungzal in a sualmi he kan um a zungzal in a pami he kan um hi vawlei cung kan in kan kan hnga lo kha. Pray continuously tinak a si. Khrihfa nun cu Bible rel le thlacam hlah selaw zeidah na tuah lai? Zeidah kan tuah lai? Tuah ding lo. Bible rel le thlacam aa thawh dih zang vialte hi Khrihfa nun ka lawh ṭhan le Khrihfa nun cu thlacam le Bible hrang bunmi si. Cu thlacam Bible hrang bu nih cun thil tampi nan tuah khawh lai caah khan thlacam lo cu sual a si. Bible lo cu sual a si tiah Prophet Samuel nih a chimmi hi a tuan awk ṭhan ka duh. Zeiruangah thlacamnak nih lam ding a hmuhter. Bible ralnak nih lam ṭha a hmuhter. Lam ding lam ṭha theih ko bu tein tuah lo cu sual a si tiah James nih fiang tein kan chim ṭhan. Unau hna tuchun ah hin kan nor ṭhan lengmang ko lai. Zeiruangah vawlei cung tlau hi pathum um. Phaisa tlau, tu tlau, fapa tlau um. Tu nih ka tlau ti a thei ve ko. Tlau lakah a fa bik tlau zeidah sing ha? Khai hal to si. Tlau lakah a fa bik tlau zeidah sing ha? Ha? Pathian thei lo? Ha. Fapa tlau kha ka tlau te a thei maw? A thei cu. A tlau peng ko ni ti maw? A ti lo. Kua kir ṭhan. A pa sin ke tuin ka cong cang kho. Tu tlau nih a tlau a thei ve cu. Mah te kir thiam maw? A kir thiam lo. Tu kha la hau. Tlau vialte lakah a fa bik phaisa tlau si. Phaisa cu ka tlau zong a thei lo. Tlau zong a thei lo. Tuchun ah hin phaisa tlau hi kan sual ham aw ti ka phang ngai. Phaisa tlau bantuk mu. Tlau zong theih lo. Tlau zong theih lo. Tu pho um. Ha. Hal tau si. Phaisa tlau man a tlau. Tu tlau man a tlau. Pa tlau man a tlau. Pa tlau eh. Kha ka dawtmi Khrihfabu hna a fak bikmi cu phaisa tlau bantukin kan tlong hnga maw aw ti ka phang ngaingai. Phaisa cu a tlau cang le ka tlau tong thei lo i khur ka kial lai tong thei lo. A ka nei tupa a ka nei tupa hi hu ta thei lo ca ka a va tlau hnangam hua a va tlau le a va tlau le ke. Cu bantukin thlacam nun in kan tlau sual maw? Baba ran kan tlau sual maw? Pechan ah kan tlau sual maw? Kha u le nau hna, na tlaumi kha ṭha tein tuah hman. Keimah nih tlau te kan duh hna lo. Thlarau nih hmuh te kan duh hna. Thlarau ṭhawnnak hi hmuh te kan duh hna caah thlacam lo cu thlacam lo Bible rel lo cu zei si tiah cun Bawipa kan herh lo tinak si. Ka zul u thlacam lo Bible rel lo cu Bawipa kan herh lo tinak ID si. Cucaah cun Bawipa cu na herh lo caah thlan na tam lai lo. Bawipa he pehtlai Bawipa na herh lo caah pehtlai hau lo cu. Na herh lomi minung he khi hohmanh nan i pehtlai lai lo. Ka lo ṭhan lai. Na herh lomi minung he hohmanh nan i pehtlai bal lai lo. Na herhmi, na dawtmi pehtlai khi naa zuam peng lai. Ma ta ta thlacam lo. Babra lo cu Bawipa kan herh lo ti si ko. Na pehtlaih ka herh lo ti si ko. Bawipa he pehtlaih herh lomi cu hi vawlei kan, kan kal lengmang ko lai i Thlarau nih a rak chuahpimi lawmhnak, dainak, hnamnak um bal lai lo. Rawl nei sawsawh ko lai. Rian ṭuan peng ko lai. Na zai ti lai lo. Sihmanhsehlaw lawmhnak, daihnak, Hnam na um ti lo. Tlau vialte la ka chim tang kha phaisa tlau bantuk na si ahcun u le nau hna tuchun ah hin zeitluk in dah Sam panga hme pathum ah zei ti kha zinglei ah ka thlamnak aw na ka theihpiak i nichuah ka thla ka cam i ka thlatom ton ah na ka leh caah Bawipa na sin lawmnak chim hi keimah ka duh bikmi si ko ee tiah a ti. Zei ruangah dah zing le thla cam lengmang? Kem a suaimi nih khin kem kan duh tu cu. Video oh kem kem tu ko si. Kem a suaimi nih khin kem kan duh tu ki kem ka an lom kho ning. Cu bantukin zu dingmi nih hin zu ding te hei lom kho ning. Ka chungah chia lo kan chiat tikah khin a va nuam kho ning. Ei vale an philh ko eh. Sihmanhsehleh an an no le kha cu bantukin na tuah tawnmi na ziate cungah khan naa lawm tuk tikah khan tuah peng na duh bantukin thlacamnak nih a chuahpimi lawmhnak daihnak le thlacamnak a chuahpimi lennak a hmu cangmi cu thlacam hi a nunnak si. Baibal relnak hi a nunnak si caah khan Pathian he pehtlaih lo kha an ti cang. Cu zingka tein thawh he fung de cawh zumpu kal pah fung i put pah kan nan busy kho. Vawlei cung phung si ti ko selaw vawlei cung phung ma kan kal peng ko lai ti kha ruah ding um caah Pathian he aa pehtlaimi paohpaoh cu Bible ral lo cu an um kho ti lo. Thlacam cu an kho ti lo. Zeitluk na pum zongah, zeitluk in ve zongah thlacamnak le Bible rel lo cu Pathian biathli na thei kho lai lo. Na zumhnak kha a ṭhang kho lai lo. Thlacamnak le Bible rel lo in nunnak a ṭhang kho bak lo. Zeitik hmanh a ṭhang kho bal lo. Ti zong kha hung chim ka duh i Thiang Thlarau a lawmhtermi hna cu thla a cam in si. Thiang Thlarau a lawmhtermi hna cu Baibal a rem in si. Thiang Thlarau a lawmhtermi hna cu Bawipa duh ning tein a kalmi an si. Cu tikah thla an cam tikah Thlarau nih hin fim a chim hna i Thlarau nih hin a cawnpiak hna. Zei ruangah Thlarau cu fimchimtu a si, lamhruaitu a si. Atu ai atu Thiang Thlarau fimchim loin Thiang Thlarau cawnpiak loin zei thil na tuah kho maw? Salm 145 a me 18 ahcun Pathian cu lungta te autu hna pawng te um peng e ti. Salm 145 a hme 18 ah ka zul u. Pathian cu lungtak tein au pengmi pawngah um zungzal. Hal to a si. Bible rel le thlacam cu Bawipa pawng ti um si bak si ko. Bible rel lo thlacam lo cu Satan pawng ti um si ve. Zei ruang ah dah thla na cam lo? Ziah Bible rel lo Satan pawng ti um dah si cu. Kan nu chim ta ka Satan nih khan remote Satan nih remote control tam to nei cho remote control. Thlacam lo nak amen thla tam thla tam hlah seh thla tam hlah seh. Hero cu kha pe hlah seh pe hlah seh. Bible rel hlah seh rel hlah seh. Thing seh thin tuai thin tuai seh thin tuai seh thin tuai seh tuai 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 seh. Pum duh hlah seh pum duh hlah seh pum duh hlah seh. Satan fim tuk ka ti. Phun phun nih remote control tuk an kan tlaih dih cu. Ule nau hna cucaah Pathian herhmi le aa bochanmi cu zumhnak in thla an cam i thinlung dihlak, rawhnak dihlak bochan in thla cam hi hna pawng tiah Bawipa cu um peng ko, um peng ko. Sualnak tuah hi a fawi te ko. Aw nih dah tuah lo? Bawipa he a karim nih tuah lo cu. An tuah lo cu. Cu bantukin thlacam lo cu sual a si. Pakhatnak Thessalon a ngam panga a military ah cat lo te thlacam u ti. Ziah ti kan pal kho cu aw, ka thin hung kho cu aw, kan sual kho cu aw, chim lo ka chim kho cu aw, tuah lo kan tuah tuah lo kan tuah kho cu aw. Mah khan a kan dawt tuk ka fale hna hi tuah lo an tuah nak hnga lo, chim lo an chim nak hnga lo, khai lo an khai nak hnga lo, hom lo a hmo nak hnga lo, kan nunak he tiah kan ve lengmang. Eh, mun ta ka duh. Pastor pawl hi kan duh fak ngai. Kan duh fak. Paul nih Thessalon Khrihfabu ah a kuatmi hna cu nan ca hin pakhat hmanh chiatnak thinlung hi bia ka chim lo a ti. Nan ca hin pakhat hmanh chiatnak thinlung bia ka chim lo. Zawnruahnak, dawtnak, remnak in bia ka chim ee a ti. Kanmah zong minung kan si ve caah kan duhfah caah ṭhatter kan duh caah a caan caan ahcun Mirang nih tangh slip an ti. Kan bia hi aa palh kho ngai ve tong. Kan hmuh kha aa palh kho ngai ve tong. Mah ca kan chimmi bia nih nan thinlung an hliamh hna. Kan chimmi bia nih nan nunnak a hrawh hna si ahcun kan ngaithiam mu ti chim ka duh. Sihmanhsehlaw kan in timhmi cu nangmah thlarau ṭhatnak caah a si, zumhnak caah a si. Minung cu hmuhning ah dang cu caah khan na hmuhnak kha kanmah kan ruahmi si lo. Sihmanhsehlaw na hmuh ko cang caah khan phunang si. Ka bantuk ah thinlung nuam lo hliamhma kan in tuah sual hna si ahcun ka ngaithiam u ti kha hika hmun ah hin vun chim ka duh. Ka ṭhan lai. Cat lo te thlacam u ti. Ruah cat lo te thlacam u ti si ahcun raw ei lo in thlacam u. Rianṭuan lo in tam dak si lo. Thlacam caan khan na chiah lai. Na chiah chih lai. Kei hi ka duh poah in kit ko. I caan ka chiah lo timi kha ko kan hlen lai. Ka duh poah kit ko. I caan ka tuah lo mu. Kan hlen lai. Cu bantuk ah kei cu i caan ka tuah. Rawi caan zong eh rawi caan ka tuah lo. Ka cu ka e lu ka e ko. Timi zong kan um sual hnga maw timi kha mu. Ka phami si ka phami si ka ti. Cucaah cun minung kan ṭhawntertu hi number one rawi thiam a hau. Rawi caan a hau. Rawi caan rawi lengmang ko man ti hna hlah. I caan i lengmang ko man ti hna hlah. Minung kan nuntertu hi i le rawi si cu. I hlah law na nung kho lai lo. Cucaah cun rawl ei caan, i caan ṭha tein kan i tuah bantuk khan Baibal rel caan tuah hau cu, thlacam caan tuah hau cu, mah na tuahmi kha dakaw caan lo tein na tuah peng lai tunak si cu mu. Cheukhat innchungkhar ka lawm teng ning cu sapa kami kanmah cu e kani cu kani cu chulam zang pro le zang pro ta tho than ka tue patong every time 10 p.m. thla kan cam ti nang te zan ah hin pakua man na khia param na khia ti ruah na khia ta teng ko le cho rawi lo num kho lo bantukin ti di lo num kho lo bantukin i lo num kho lo bantukin thlacam caan timi chiat kan hau mah kha cat lo tein kan chia si ahcun thlacam caan Bible ta nih kan seh chih lai kan tuah hrim lai tuah lengmang law na nunnak cu Bawipa Thiang Thlarau na lawm te lai i cu tikah hudah lawm lai Chiat lawm peng ko lai. Ro ei hlah law, i hlah law, na thazaang duhsa tein der lai. A det tikah na zaw lai. Na zawtmi cu nangmah san deuh na zaw ko. Ti na zawt, tha tein it lo. Tha tein rawn ei lo ca si ko. Cu bantukin zumtu kan nunnak ah khin Bible rel caan ah kan rel lo si ahcun thlacam caan ah tha ka cam si ahcun duhsa tein ka zumnak a zor lai, ka thalung a chia lai. Cu tikah kan duh zongah duh lo zongah sual kan tuah cang ko lai ti kha nan theih ciami mun chim ka duh i u le nau hna i zawtnak nih a kan tlak si ahcun bia kan tlak kanmah daithlang ruang a si. Tukforhnak sualpawhnak ah ka luh nakhnga lo Baibal rel hrimhrim hau i thlacam hrim hau i cun thira chuka pennak hrim cu Bawipa Bawipa a phuang. Thira chuka a pe deuh deuh nunnak ah khin Bawipa a phuang chin lengmang ko. Ti ruangah lawmnak an hmu, daihnak an hmu i donghnak ah ka kal cang lai. Thlacam lo cu thlarau ngaichia. Thlacam lo cu Baibal lo cu thiang thlarau ngaichia. Zeitik ka zul ta u Efesa ngam 4 a hme 30. Thiang thlarau kha a ngaichiater hlah u. Zeiruangah dah Thiang Thlarau cu lawmhter hau? Please read for me. Who is Holy Spirit? He can experience sorrow, grief, hurt, just as a person. Do not grieve. Hey, nan fim tuk oh. Don't forget. Remember until you can meet it. Next, please. Okay. What will happen if we make the Holy Spirit grieve? Please. Okay. Thiang Thlarau cu a ngaihchiater u selaw zeidah cang ee timi ka si. Thlacam hlah law zeidah cang lai. Bible rel nu nih law zeidah cang lai timi kha an chimmi si. Thiang Thlarau cu a ngai na chiater si ahcun Bawipa nih pehtlaihnak kha a cat. Cu tikah Thlarau nih a chuahpimi lawmnak, daihnak, hnangamnak um lo. Khakha kan ti mi si. Next, please. Please read again. Please, kha. Grieving him, harm. What? The believer. Okay. Okay, si. Kha phik chuah cang lai. Sual na duh maw? Thla cam hlah. Sual na duh maw? Bible rel hlah. Na sual thluahmah ko lai. Hodah lawm lai? Satan lawm lai. Hodah ngaichia lai? Thlarau ngaichia lai. Cucaah kan nunnak ah hin thlarau maw a ngaih kan chiater lai, Satan dah a ngaih kan chiater lai timi ka chim lai i zeitik ah dah Thiang Thlarau ngaichiat ṭhatnak kan tuah lo, kan tuah lo caan ah porhlawt caan ah ruamkai caan ah hakau caan ah duhfa caan ah Thiang Thlarau ngaichia taktak ngaichia taktak hnahchuah caan ah zer ngei caan ah pumsa duhnak lawnglawng kan tuah lio caan ah ei khu rawl ei hin an ṭhawng lo ei ti duhmi paoh rawl ei pawre the ka tam tuk ka tong ca e la lo ko te ah an kan pek ko te ini ko te e e la ngai chi than luak la luak la luak la luak kho ti lo Amah pum har a pek khawh ning mu. Cu ko sual cu sual ko cu mu. Thin tuai, thin hun, lungthi sum khawh lo. Liu caan ah khin thalo ngaihchia a ngaihchiat a ngaihchiat taktak. Thathut. Thiang Thlarau a ngaihchia tuk hringhran. Ka hin Bible ka vun ta lai. Zeitik caan ah dah Thiang Thlarau cu a ngaihchia ti ahcun chiakhatnak caan lio ah thinhun caan ah i sik lio caan ah thangchiatnak vialte tuah lio caan ah ruahnak chiakha vialte ruah lio caan ah Thiang Thlarau cu ngaichia ee ti perimi cu biaṭhalo chim lio caan Thiang Thlarau sorry chiakhatnak ah thinhunnak ah Thiang Thlarau ngaichia tawn ee ti bantuk lunau hna Thiang Thlarau ngaichia ter cu Thiang Thlarau cu ka ti kha a person si a person a person si i a donghnak please eh please. Nan zum maw? Nan zum maw? Nan fim tuk ee. Lo khi. Thlacam nun. Na lo sia cun porhlaw num lai te. Prayer life, but prayerful life. Thlacam lo mi hi vawlei cu an porhlaw bik an sin te. Dia than na cam lo, na porhlaw ta na cam lo cu. Ram han lo. Dia ban lo, na porhlaw ta na lo cu. That if we are not prayerful life, then we must be prayerful life. Zulu, thlacam nun nei lo cu porhlawt nun nei si. Thiang Thlarau hi laksawng tampi nei. Laksawng ka chim lai. Atu ka chim ta bantukin porhlawt lio caan Thiang Thlarau ngaichia. Romkai lio caan hakau duhfah pasa fanghra fangkul ka ngaichia bikmi cu pum hngal lo tiang i phasa kawl si. Ka ṭhan lai. Pum hngal lo tiang i phasa kawl. Thlacam nun ngei lo tiang i phasa kawl. Baibal nun ngei lo tiang i phasa kawl. An nunnak hmailei ka ro ti ka ka ngaichia peng ko. Ngaichia peng ko. Cucaah hnachuahnak, ralngeihnak, tu chan tharo ngaichia tuk i hi thil pasarih bantukin lungpu ziaza kan ning hna lo. Thiang Thlarau in khat hau kan timi ka si. Cu tikah Thiang Thlarau hi kan lawmh te si ahcun dawtnak le dawtnak chuak lai. Timot pahnihnak Timote pakhat paruk ahcun Thiang Thlarau laksawng kha nun te peng u ti. Nun te peng u. Ka zul u. Thiang Thlarau laksawng kha nun ter peng u. Te chim duh. Thiang Thlarau laksawng cu na lo se ahcun nangmah na thi cu. Mah caah cun Thlarau laksawng hi pei dah um? Pakua um. Zeidah fimnak, hngalhnak, zumhnak, mizaw damter khawhnak, khuaruahhar tuah khawhnak, phungchim thiamnak, Thiang Thlarau thleidan thiamnak, hotel hawl khawhnak, hotel leh khawhnak. Mai um. Nang te zeidah na co? Nang te zeidah na co? Kulu Thiang Thlarau laksawng pakua um. Fimnak, hngalhnak, zumhnak, mizaw damter khawhnak, phungchim khawhnak, khuaruah tuah khawhnak, Thiang Thlarau hman hman lo thleidan khawhnak, hotel hawlnak, hotel le khawhnak. Mah vialte ka thlarau thlarau laksawng si. Mah thlarau sa ka nun te peng nun te peng u. Nun te peng u ti cu kha nang te zei bantuk thlarau na co si le. Zei bantuk laksawng dah na co? Nangmah te zei bantuk laksawng dah na co? Ruat u si unau hna. Ruat u selaw, ruat u selaw. Cucaah cun zei bantuk thlarau dah kan co fiang kan hngal si i Paul nih Timote sinah na hmuh cangmi thlarau laksawng kha nunter peng law a ti. Cucaah cun thiang thlarau laksawng na thi te lai maw? Kha. Cule a lau tlo lai maw? Aw, kan than kan than te lai dah. Innchungkhar ko kan chim kan chim peng. Satan nih caan ṭha a lak bikmi cu innchungkhar si ko. Innchungkhar le nu le vai he um thul he sik thul. Hello mi nunnak le phaisa zong hmuhnak si lo ee nan simi khi. Nan simi khi phaisa na hmu hlei lo cu. Va le pa zong i du lo. Nu nupi pa zong i du lo. Mah le kan na a dawh hlei lai lo. Na fim dawh hlei lai lo. Thiang Thlo ngaihchia lai kho. Ruat u sih, ruat u sih. U le nau hna, cucaah cun Thiang Thlarau kha dawn hlah u. Ti. Thiang Thlarau cu mei bantuk a si. Ti bantuk a si. Powerful rami si. Dawn hlah u sih. Riamte u sih. Ti nih kan nunnak, ti kan din tik kan nunnak a riam bantukin Thiang Thlarau nih kan nunnak riamter seh. Jadi ka riamter lai. Dawtnak, daihnak, lawmnak, lungsaunak, ṭhannak, toidornak, zaangfahnak, dawrawhnak, lastly self control. Mah lo khawhnak si ko. Hi nih hin Thiang Thlarau nih sualnak a kan hngalter. Khrihfa mi cu Khrih mukeng kan si. Mukeng kan sinak kha khoika paoh kan langhter khawh nakhnga Efesa panga hleiriat ah zu ri hlah u, zu cu nanmah zeiti kha te thiam lo ka lei ta zu cu eh kan in thiam hi kan in thiam tak hi zu cu nanmah hrawhtu lawng si zeidah khat kan ti zeidah kan khah lai Thiang Thlarau hallelujah an thiam tuk eh Thiang Thlarau tu in khat kan ti cusa kha hau vawlei kal ning kan kal hnga lo Thiang Thlarau kha hau vawlei sinema tu kan hnga lo Thiang Thlarau kha hau thlacam nun Bible nun thangthat nun person nun kan ne kho na hnga Thiang Thlarau kha hau ka u law kan leh hna lai a nganmi le ka u law kan leh hna lai a nganmi le a thukmi thil nan hngat bal lomi kha kan chim hna lai. Bawipa nih thuai pek hram seh.